Spill the secrets you've been keeping. Aduh, udah guys. Ini guys, untuk ondel-ondelnya yang tadi gitu. Sanggar mana? Sanggar mana? Sanggar. Ah. Tangga mana? SCB M. Tangga cahaya apa? Cahaya malam. Oh, cahaya malam. Jauh banget. Di MGP guys. Tangga cahaya malam tuh. Orang yang punya CM. Masuk YouTube, masuk CM. Salah CM. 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 Iya. Cahaya malam. Tangga Cahaya Malam. Bukannya tinggalnya di Jakarta ya? Cahaya Malam guys. Tapi di MK, tapi biasanya di